Shvngbe svng pv̀mra wvnge. Dèni nø August shvlá 4 ni lvbán 2 ni vdòng taq tuq rashà. Dèni gvray zìwì rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn dø shvlám gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 10 ciq kèní 14 ciq mòngkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Mvshèr dvzv́r we nø pà í we, wekvt vsvng luksukrì svng angí goò nø angmaq svng ètánøng nø ècíng èrár dánøng. Vsvng kaq mvmv́ng mvshèr dø í dvzv́r we nø nǿnggøp taq gòngvm rìí nø mví. Nǿnggøp kèní léshì lòng rìí mv̀ng vsvng kaq mvshèr dvzv́r we íe a lòe. Wekvt coqcv́nrì dì ráì weí ang svng kà yalòng Farisirìí tá bǿà nø angmaq mvwv́mshìá mì we svng èsháò ma a lòe. Angí vtà ngò nø muqlàng taqlvpmø ngà vpèí mvkvt nø we shǿnggùng vrv̀m nø pól bǿòe. Angmaq nø tvrà shørshú nemànrì íe. Vwalaqí nemànrìí nemàn vsvng tvrà shørò kvt nø shòní gǿgǿshò wa dv̀ngkùr svng vjāv̄me a lòe. Piterí vtà ngò nø kà shvbúng yalòng nøngmaq svng èpǿnashà a lòe. Wekvt angí namaqí gø akvt høq mècíngnøng ma, nǿnggøp taq gòngvm we kapà gø puqwá svng zv́ngshìvm nø weyv́ng kèní vlévm we mèshánøng ma. Inìgø nǿnggøp kèní léshì lòng rì nø nøt kèní bung long we í nø yarìí mv̀ng svng kaq mvshèr dvzv́r we íe. Kadø íe wani nøt taq kèní bung lòng rì mvgvm màshvla dø dvdamò we, vsvng shvt we, dvchvp we, mvmv́ng mvshèr we, kø we, mvdøng we, mvdìng we, shvkse wáshì we, dvcíkà shø̀n nø gvzv̀m we, yarìí vsvng kaq mvshèr dvzv́rò rì íe. Inìgø wv̄l mvciqshì v́mpà v̄m weí vsvng kaq mvshèr dvzv́r we nø mví a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma. Dèni mòngkà taq v́mmaq dvgvp wur ciqshìshaq v̄m we shø̀nggàn tiang yv́ng kèní lolong dvgvp góngshàn shvrshì we dang nø ang góng shiqshv̀nlv́m dvpvt wa íe. Yadø góngshàn shvrshì we dang nø bàdàye shvngø̀mré dang atúng cv̀n weí íe wa nø Farisirìí dvdvm vléò we dang íe. Dvrá shvrarì nvng kàngpè Yesuí shvngøt we dang nvng gvzà màbúng. Bàdàye shvngø̀mré dang taq góngshàn shvrshìlv́m gvzà vchak rvt cv̀n we ínìgø dòngnøt mvcø̀n mvshèr nìnø pá vjú mvvl. Kadø íe wani dòngnøt taqkèní bung long rì mvgvm màshvla dø dvdamò we vsvng shvt we, dvchvp we, mvmv́ng mvshèr we, kø we, mvdìng we, shvkse wáshì we, dvcíkà shø̀n nø gvzv̀m we, yarìí mv̀ng nø vsvng kaq mvshèr dvzv́r rì íe a lòe. Inìgø wv̄l mvciqshìshaq v́mpà v̄m weí vsvng kaq mvshèr dvzv́r we nø mví wa nø kàngpè Yesuí shvngøt dvtú we íe. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzv̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.